Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke PM Kisan la opor te video loi ani ase. Tate status check kora time te "Waiting for approval by state" koi kena ekta notun update kora dikhibo pari ase. Etu tu ki ase, ama khan eki logot sabo ahibi. Google khulibo, tate PM Kisan koi kena likhibo, etu piche te search kuribo. Search kurise koile PM Kisan Samman Nidhi koi kena eneka khulibo page. Etu piche te etu ke click kurise koile official website eneka interface dekhai dibo. Aro next niche te scroll down kurise koile eneka dekhai dibo. Ami apni khan ke arrow di kena ase, tate new koi kena likha jaga te know your status koi kena dikhibo. Etu know your status etu ke click kurise koile aro next te apni khan ke next page khulibo. Yate eneka interface dekhai dibo. Next page te know your status, yate apuni enter kuribole ase registration number aro yate captcha code. Get OTP ke click kuribole ase de. Get OTP ke click kurise koile tate option aro ekta dekhai dibole ase. OTP fill kuribo karne tate ekta dekhai dibo. Yate ami red color para etu mark di kena ase, etu arrow dia etu jaga te OTP charta number thakibo, phone number, etu apni laga registration mobile number, etu farmer ke registration kora phone number te OTP ahibo de. Ena ahise koile etu OTP yate fill kuri na get data ke click kuribo. Get data ke click kura piche te apni khan aro yate interface eneka dekhai dibo, personal information. To personal information te ki ki ase koile, ephale side te tinta line te registration number ase, name of farmer ase, aro address ase. Etu tu apni already registered kurina thaka laga apni ke dekhai dibo. Aro right side phale bi aro tinta ase, etu moi mark kurina thaka. Etu te bi date of registration, father, spouse and guardian name, aro number 3 te mobile number koi kena tate detail para etu likhi kena pabo. Etu piche te next te eligibility status te eneka pabo, latest installment eneka apni khan ke dekhai dibole ase. Etu toh latest installment details toh hoile toh kunba laga koa nishina 14, 15 aro 16, 17 aro 18 tok te eneka installment toh pabo. Hoile bi etia moi jana tak toh moikhan state te toh hoile 15 installment laga pabo nishina dikhibo pari ase. Etu karne common toh hoile 18 installment koi kena release kuribo central para toh hoile, hoile bi moikhan la state te toh etia 15 installment te pabole bishi jon para toh eneka ase. Etu karne 15 installment etu moikhan ke pabole time punchi jaise koile, apuni status check kurise koile ena pabo, "Waiting for approval by state." Eneka moi red para etu line di kena thaka etu nishina apuni ke dekhai dibo. Apuni ketia status check kuribo, "Waiting for approval by state" koi kena dekhai dibo. Etu tu hoile etia poisa dhalibole etia shuru hoi ase koa hisab te etu state laga approval rukhi ase central para, mane PFMS para etu rukhi ase. Etu PFMS matlab toh Public Financial Management System. Etu para etu poisa toh kineka la system te transfer kuribole ase, etu approval toh state laga rukhi ase koise. To eneka start kurise koile etu process toh etia poisa pabole farmer laga poisa toh etu DBT te di dibo karne takhan etu step toh process toh start hoi ase. Etia pabole time puncha karne. Etu karne etia etu waiting for approval by state laga step khatam hoi jaise koile, etu state para approve kuri dise koile, next step te aro ekta thakibo. Etu laga toh hoile ami next video te banai dibo. To aji toh hoile etia shuru hoi ase, etia poisa pabole laga first step etu start hoi ase. Etu farmer laga PM Kisan laga website te koi kena apni khan ke etu dikhai dia laga he ase. Yate land seeding bi no thakibo. kunba la toh, aro kunba la yes thakibo. Aro FTO process bi kunba la toh no thakibo, yes thakibo. Hoile bi tate kotha toh ki ase, waiting for approval by state. Etu further aro next day jabole jaga ase na nai? Aro tate waiting for approval by state te hi rukhi jabo na aro next day further process jabo? Etu laga opor te aro next day ami etu video toh banai dibo. Hoile bi etia toh first step te punji kena ase, waiting for approval by state koi kena etu apni khan ke etu koi di ase. Aro next video te log koribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Naga Tech.